呢個例子示範點樣留 table data，然後儲存喺個 CSV， 而唔需要 download 任何嘢落電腦。影片嘅第一部分，我哋會講點樣揾出啲資料嘅排列，然後再喺第二部分詳細講點樣寫 code。廢話少講，去片。開咗喺 GitHub download 嗰個 script 先。呢度咧，你見到我哋喺網上留 table 所需要嘅所有 package。依家我哋要個 PDF 所在嘅 link 啦。我想喺加拿大稅局留 schedule 100。你要嘅 link 可能同我唔同嘅，咁所以呢度咧你自己可以調節啦。喺第二版呢度咧 ，let's say 我想留呢個 table 啦，我就上嚟 copy 咗條 link。然後 paste 去我個 script 度，我整個 req variable 睇下佢去唔去到頭先 copy 嗰條 link 先。唔記得咗有個 get 喺入面啊，咁加翻之後咧 print 出嚟睇下有咩先。如果佢出200咧，即係話你可以去到嗰條 link 啦。將個 URL 撈到嘅嘢咧變成 bytes 啦。等我加翻個 content 先。然後整個 PDF object 嚟 read the source byte。咁我哋要指去嗰個包含我哋要撈嗰個 table 嘅嗰個 page 啦。等我睇翻個 URL 先 ，make sure 係第二版呢個 table。咁所以呢度咧就係1啦。跟住整個 table 裝住嗰啲 page 嘅全部 table 啦。睇下有啲咩出先，你見到呢度一大堆嘢啦，睇翻原本個 PDF 咧，對翻我哋要撈嗰個 table 呢行就喺呢度 current assets， 呢行 accounts description 同埋 field code 就喺呢度，跟住嗰啲咧就係 data 啦。呢度我哋可以用 len 嚟揾翻究竟有幾多個 table 嘅。佢出7啦，咁睇下我哋係咪真係有7個 table 啦？1、2、3、4、5、6、7。Let's say 我哋要撈第一個 table 啦，咁所以喺個 square bracket 入面打0啦。print 佢出嚟睇下先，呢度出咗啦，開翻原本 PDF 個 link 出嚟先。呢度 account description 就喺呢度，加埋後面 field code 啦 ，cash deposits 係呢一行啦，最後一個 total current asset 就喺呢度，個 code 係1599。OK， 咁等我 define 咗個 column head 同埋 data。column head 係 table 1嘅第2個 item 啦。邊個出嚟呢？你應該就見到，繼續 define table data 先。喺度我打2，因為佢應該由第3個 item 開始出 data 嘅。等我 check 下啱唔啱先。第一個 cash and deposit 同埋最後一個 total current assets， 整個 data frame 叫做 DF。將所有 column heads 同 table data 嘅嘢擺晒落 DF 個 data frame 度，然之後再 export 去個 CSV。OK， 整個 DF 嘅 data frame 啦 ，PD data frame 個 row 即係打橫嗰個咧就係 table data 啦 ，column 就等於 column heads。咁等我 print DF 嚟睇下出咩嘢先，我應該見到，咦？點解嘅？Oh, I see。呢度打錯咗 ，table 1，OK， 撳 F5 啦。咁今次就應該出掂。咁等我睇下啱唔啱先。喺 current assets 下面呢，就撈個 column head 啦 ，account description 同埋 field code， 然之後 account 名 cash and deposits 一路落到去 total current assets 個 field code 咧，譬如我打 df.dtypes 撳 F5 撈佢啦，咁你應該見到 field code 個 column 嘅 data type 係 object， 咁佢唔係數字嚟嘅 ，which is 唔係我哋想要嘅嘢啦。
因為我哋可以例如咧篩選數據等等下個工序嘅嘢咧，譬如我哋想揀1500至到2000嘅 account number 咁啦，咁所以我哋需要個 field code 係數字類嘅 data 啦。咁點轉 data type 咧？就 assign 個 column， 即係 field code 等於，然之後咁樣 field code column dot as type。今次等我用個 single quote 包住 integer 32，我嘗試轉佢做數字類嘅 data 啦。咁等我試下先。咁你就見到 field code data type 變咗 integer 32，咁佢淨係 print 一個 table 係咪 ？OK， 咁譬如我想 export 呢個 table 做 CSV， 我哋可以 export table 1去 CSV 啦。咁呢個就係個 comment， 然之後就係咁 dot to CSV 括號，之後打個 file path， 即係你想 save 你個 CSV 嘅地方啦，叫佢做 output file 啦，等於咁我擺佢落我隻手指 G drive， 叫佢做 mycsv.csv，OK， 咁 save 去 output file 啦 ，run 佢 F5， 睇下出唔出到個 CSV 先 ，my underscore CSV， 逼佢啦，然後喺 Excel 度開佢出嚟，掂。咁呢個就係喺網上個 PDF 撈落嚟嘅 table 咯。我哋就咁由呢個 table 撈啲 data 去 Python， 然後 save 去個 CSV file 度。OK， 咁呢個就淨係撈一個 table 啦。咁下條片呢，我哋會喺網上個 PDF 度同時撈幾個 table， 而唔需要 save 個 PDF 去你個電腦度嘅。敬請留意。